Joto no khakchangmo yaphaih ou, tini sal kaham bar kaham wo, khaphang khlum bai ri ye joto no kauthai sa ni bakchaih ni hing se. Khe satma kau khe bo se, sakhlaima khe bo se. Khe chini Bru ni zaga wo Kanchanpur wo 60 number Bidhan Sabha ba 60 Kanchanpur constituency yo chini Bru rao jang biya jang biya hurchao chri krung pai tongmo no, nai hing ye, nuh hing ye, khasiao bo ye, khaphang khasiao tong bo ye ma saphi mi se. Khe bar khe onglaimo bai le chung le bkhang le tolai phi nai ha le hing ye ma saphi jam se. Khe nini aro kau bonglai tongmo khe keha khebu omotoi hing ye, keha khebu nini thaiphlung hing ye mai bi phaimo, candidate mai bi phaimo, aboro se onglai. Tre tre party yo le onglai ya, bo knoi yo, bo symbol knoi yo se onglai pai tong mi. Chini takhu rangja Philip bai takhu rangja Songkor, brang takhunoi. Abo mai bimo se keha khe thaiphlung, keha khe omotoi ong tong mi. Khe abo zaga wo chini Bru lgo khebu mtui yo kma khe naiha hing ye naihlai pai tong mi mo zaga. Khe saha ya sanai ya, sal brung brung se salai phi ya se, sal brung brung se salai phi se, abo ba kma poto ba onglai ha, kma poto ba souhlai kha. Khe chung tre tre hakcha ni houhgra zagra ba ucho sikhito ba sikhito mohol wo je simon mote wo le raja ni brouh ong khe 42 jona candidate ni list wo mmung tongnai nangmo. Abo zaga khe takhu rangja Philip ni se tong ou. Takhu rangja chini Songkor Reang le aro le kroi. Bung ni abo bo no omotoi yo symbol pho mai ja ya ong khna. Abo chung si ou, nuh hing ou. Khe sudu aro wo je brang knoi je kau salai tongmo, je kau sanaimo, tre tre houhgra zagra, bura thera je samo rao kma rao pho chung khna hing tong ou. Ba aro kau songkhri rao kau song tongmo pho chung khna hing tong ou, nuh hing pai tong ou. Are hing pho chung nai mi ba nai nai mi, mthanai le brouh le kroithaih se klái tong ou aro le. Pa se saphi naima, sakhri naima khe se, janja ni bkhaoh no se, janja ni achaimo no se torok pai, janja ni bungso no se torok pai mdi khe klái tong ou. Khe chung le nai mtha ma wo, nai mtha mai ya. Chung hing mtha ma chung hing mai ya. Abo khe se nuh hing tong ou. Khe bangma aro Kanchanpur 60 constituency ni chini Bru bura rao samo khna ou. Khe abo le rajniti tangnaima ni ba tang phainaima ni obhigota ni dike ma tong thaih ya, brang samo rao le, brang no je khna nai mi kha, akha se nangkhri ye kau sam de klái ou, brang mchi souh ya jang kha, nai le mchi ye de, mchilai ye de, akhe saphi ya, abo pho ma hing kau se. Hing khe ro chung sathai kláimo khe, 42 jona candidate list wo se mmung kroi khe, abo le nuh ang pho, o, akhe se ong jam se khna hing kau se latma tong, chung nai hing mtha tongmo khe. Chung jodi se, chung ni ksong aksong raja bai ksong aksong akhe ha tui saphainai, rol saphainai, abo dei ma chung ni thoi se ba gusti se ba dol se hing ye chung khe, chung abo dei ma manoi no pho chung khlai lan nang. Bo se naiphi nai se saoh khe se kokto songpai, saoh khe se kokto songpai tong. Bodei rao voice message pho ma ri phi mi song ha. Mang mi hing khe Bru bsa ong tong ye, lgo wo Bru lgo wo klái sing phi himba. Akhe bodei khe bahlaimo, ktulaimo, kthalai ya no hing khe, so ang bo no khasiao khakchih ongphi tong bo ye ma saphi jam song ha. Khe takhu rangja Songkor le, bung le sikhito hing se khnaphi ou chung ne. Nuhphimo pho bung le bibhinno nini gbangma YouTube blogger hing ye pho nuhphi ou, abo dei rao pho nuhphi ou. Khe ba bung le duniyadari nuh tong khe, si tong khe, o, ale akhe se mai phai le, bo le kmang phi bo, bikhe ongphi ya nai ha la khe le hing ye. Bung pho choh nai nang bla kho. Symbol bo mai biphi ya khe. Nung ticket mai bo TSP ni se ongphi ya khe. Aro nini Tipra Motha ni bo ongphi ya khe. Do. TSP ni pho ni registration le tong khna bo alada bepar. Tre party pho tong kha bo le. Khe abo himba no symbol se kau de kau phai ong ba. Symbol le mtui symbol le chung le sulai phi nai, mtui symbol le chung le ronglai phi nai. Mang mi hing khe abo vote ni box wo je suatma pho, singyatma pho khe abo pho, abo janja ni symbol, janja ni chinno, janja ni abo sapa wo no suatnai ba. Abo no mchih nai nang le chung. Bodei khe poto, ar khe poto onglaimo le cham ni khe ma tongthaih ya, chini mkoih yo le chung hakcha tong pho, naihing tong pho, aro rajagra sa le sa khna, khna ya nung phrungpai ha, samai ya. Se le ongnai ya, houhgra kaham tongnai, Kanchanpur pho chung je si hingmo jora, nuh hingmo jora wo, sni hingmo jora wo le tongpaimo ba. Brao no pho sayang tong khe, bodei ma no kau sa ye mtha ya mani yo kabo phi ou. Khe kabo mon dei no phai ou. Chung chini gbangma kau aro zaga kalai tongmo. Arpho ang le bono gbauri ni nai mi ya, mthaletma hing ye joto rao pho phai di, chung je phathar wo tongnai rao, politics wo tong ya mani je phathar wo tongnai rao, abo rao pho chung thanng ye bo rao no mchi ri gana, bujailai gana, akhe mchilai nai gana hingmo ni kau wo se phai mi se. Kma ong mi hing khe saohching saoh, ar khe mosroh onglai khe being ha ni le chung no yakpha khloh se mnoi ja nai. Bodei khe chung le brom maithao khe le ma tong ya, being thing le chini brom se tre kchao thanngnaima se. Being ha bla bahcha tong pho chini le khangkhorang sa tongnang wan le bodei khe poto onglaipaimo le. Aboro hing ye ma sam sei, hing khe ro Kanchanpur wo je social media phainai houhgra rao, abo kma kma mmung hingnai rao, Bijoy de kma de tre tre hingnai rao, mmung rao wo nouhmo kma mpha kma mchiba hing ya tang samai ya. Abo ro brang samo khna nai khe kha kha anang khrih ni khe ma tong ou. Brang kaugboima so, boro le chung jamai jamai mthanai nang ou hingmo phai ya ong tong ni khe nuh ou na. Abo bo pho uana phi ou, bodei rao phi onglai phi tong khe baha khe bulai touhlai se ongphi nang wan le, bru bai bru se. Je ong pho chungba bru bsa, bru se chuanai ba hing ma chounglai phi jam se. Khe asuh gbangma salai ha, saphihlai ha. Spokma ta ongphi tong ha la. Being le ong ya, chung chung se gothe ya ma phung nai, being koih bai naithe ya ma phung nai, being ni choungmung bai gothe ya ma pho chung chung se ong nai. Brom ba sbo ni kmanai, bru bsa ni se kmanai la khe bru ni se kmanai le, bar konglaimo ba. Khe takhum khurao, bodei khe ong khe le chung ni lachithai se klái tong ha. Bini loge bahchathai ong thing yo pho chung ni kongkhlai tongma se nang tha, bodei poto le. Ongko je lekha mai ri, je ma tang churi, ma ba kha kapa. Akhe borong ya pho tre ja, bo chung chari mai khe ba, mai khe ba, te zaga pho ktor ba chá tongmai ble. Arpho taoh boro ongkhaoh ya khe ong ya de, abo kau pho chini ulgo, Bru ni ulgo wo kau ka tongphai ha ta khe. Tre tre zaga sudu Kanchanpur ya, tre tre zaga no pho, tre tre zaga no pho khe sikito tong ou, aro ni aro ni khe tongpai ou. Khe abo no pho chung nai nang ou, being o, jang bai kmang tong, abo dei rao phare khe nai ya nai nang ou, ktor nai nang ou. Brouh lekha pora kmai khe, brouh gyan nang khe abo no pho chungkhlai thai se. Hing khe tai samo no, kau songnai rao pho bono bono se bura thera. Ene songlai phigram se. Abo pho sinai bo ong ha, siya pho ong ha, social media pho tuibi ye songlai pai ou. Khe ba, bodei rao ba, mthanma positive wo se thanngphi di, mthaletma se thanngphi di, are ya kho, apoi rao, are ya kho, amung rao se hing se, hinglai phi yama zaga wo se, aro se, khikrai no se yeihphih pai se, khikrai no yeihphih khe mna nai nung ha. Abo dei khe no taoh chung no mna tong ha. Bini le nai se noi se yakpha khloh tong ha. Chini buskang sa pho chung pho kma samai ni. Sikito himba. Tongnai rao se abo dei khe ongpai tong khe ba, ma khe ano ongpai ha hing sama tong ha na chung pho no. Khe bodei rao khe sa gothe thai ya khe ma tongphi ou. Khe bodei gothe thai ya bo no. Ma pho ma saphi nang ha. Akhe onglaimo le chung no chánai ya le, ma saphi msa ha de. Khe khnaphi nai ha le, ba khe Bru ni je brom tongmo pho se, ongko. Chung le kroi khang thanma se, bodei photo le. Khe keha ba keha le, khasi le keha ba keha le mlai ye, akhe se ongba, akhe so ongba hing ye pho, bchi lalai nai pho nangphi mla khe. Khe nang aro takhu songkor song de ha mano bchi nai bang phi ha, abo ma chungphi ou. Nang ma bo no pho sisa pho, nang takhu nai pho bujung lai phi mi ya de aro ba, purbe nching pho. Bikhe nang le bar khe onglai phi. Khe ta nang se je onglai phi pho, nang le nang ma tang thanai, youh thanai ta but pai khe. Jati le khang khang tong ou nang bo se. Khang sa khang tha ha chu le. Jan jani achaimo no, phoraimo no, toro pai phim le abo houhgra zagra rao khe. Kma ba mai phi tang phi. Bo le chung ni thangha ong ya khe, ching brum se pho se chung thangha ong ya khe chung ni pai ya hingmo zaga wo se. Sa ang le bo tei rikto ma le chu, saihpai mai ya hingmo ni kau wo se. Jesa je ata tola se nang kau se. Abo zaga se na le bohlai bohlai. Bohlai bohlai phung phi tong nang mi se. Khe bo dei rao le naithao ya. Hing ye ma hing se khe phrung mi ba chapri mi pressure ri mi pho ta chung di bo no le. Apho gothe ang khe ma sa ha se. Khe nrao brao pho joto social media se joto sapai ong khe chung pho social media no chung pho ma sanai klái ou. Chini bo intellectual levels ni brouh no pho joto no kaba ou. Tini ang keha ya, nang pho joto sakhrih di, bodei khe ong tongmo le chung ni chini go le gothe si ya hing ye. Asuh jora le chung nang no samai tong ni khe ma klái, klái yag ou na. Abo mo se ma saphi ou bo kau rao no pho. Are khe ang sa ang se kma ang kok mang phi ni hing khe ang abo dei khe bo tongmai ou, are pho jati ni khaphang tui ye ma sam se, khaphang wo khasi wo tong ma sam se, khaphang wo muhtoi klái bo ma sam se, nang bono state sta hing ta chung di. Abo le kok bai se. Khe bodei bodei khe phelai kmanglai ong tongnai tre tre Bidhan Sabha wo pho tong ou, ta jemon Koromsora wo. Aro takhu Khorendro, takhu Rangja, bung yakgu mchi ye kose kma khe mani, je raja samo nang ha le hing ye kose labi ja ha. Khe tre zaga pho no tre jat pho tong ou. Ta nini Rajeswar Debbarma song, Anthony Debbarma song pho brang pho ticket mai ya. Khe brang pho asuh ang tang tongmo le, kmang tongmo le hing baihsa tongmo le brang pho. Ta bo 60 Kanchanpur ni candidate rao 12 ni logo dei khe sa tong khe brang pho ong tongmai ou. Arpho brang ong ya, kma khe mani chung sacrifice khe, raja ni kauthai bai no chung khore kosela, brang pho kosela phungphi ou. Hing khe bodei khe pho chung ba onai nang le. Kma hing khe yakgu wo uklau wo tre nini jora kaham pho phaimai le, tre nini hampanda pho tongnai le. Abo dei pho chung chung onai nang le, bodei khe yapri se thing ba. Je taoh boro ya khe ongphi ya de ong ha, abo pho kauthai kaphi ou. Khe bodei khe nini chounglai tong khe, chung no samung to le khemai ya no ong nai. Khe khemai pho koi being bla, being ha bla hingmo zaga kroi onglai janai na chung ba. Nai nai mse, ongko social media pho naiphi nai mse, candidate bai candidate takhu Songkor bai, takhu Philip le kma kma souh. Abo tre se, tungsing le khasih barang phi ble. Kma ba hing choungphrung phi ha ta. Kma ba hing ye nini chounglai phi ha ta. Mang khe se ma tong ha, bodei poto le. Ba, ri. Asuh sol le ongmo le chálai ya. Takhu rao nang bchi di, hing khe nang houhgra zagra, tre tre intellectual tongnai rao pho, bono chung mtha se, mtha le nai se nang thanng ha. Paimo pai ya na yakgu ni kau song thanng ha brang thing yo le. Jepho sbo kto chánai abo dei ma se ong thanng ha. Abo kto kere nai se ma chá thao khe se ma tong ya thanng ha brang no le. Seihlai thing yo se, ba khe yak pleh nai ha brang le. Thaibai ha ma ting tang song thanng nai ha brang le. Chung chini Bru wo salai ye, kulai ye chung, chung no saoh no chung khore nai nang ou. Khe taoh pho chá pho che pho chung chini Bru rao candidate maimo. O sa khe mne khe choung nai khe, 4.5 jona candidate mai mklái ha chung Tipra Motha wo. Khe bikhe 4.5 jona hingmo le taoh samo Gondasora Nandita Reang Debbarma keha. Mang mi hing khe bung pho Reang wo kose ye phaiphi ha ba. Bung no pho chini Bru wo no, chini lgo wo no, chini khohsing yatma nang ou chung. Bung no pho chung kaham khe no brom ri nai nang ou. Khe nini Birganj khe bo takhu Siram. Hing khe ro Santri Bazar 36 kendro khe bo takhu Horendro Reang. Hing khe nini taoh samo aro Kanchanpur. O khe taoh kau bonglai msli are khe ba je motoi marka mai nai keha khe abo pho chini Bru no le Philip pho. Khe tre keha khebu Koromsora khebu Paul Dangsu. Paul Dangsu ni mma khebu Bru, mpha khebu Garo. Abo mo bung no kha darom phi khe chung boro le candidate pho khrouhbroi kchar le maiphi tong ja ha ba. Tre wo le chung ne BJP bo keha chouh se khe ro Santri Bazar wo. Akhe nini obo CPIM bo aro nini chini taoh taoh ro Kanchanpur wo keha chouh se khe, akhe CPI bo Santri Bazar keha chouh se khe, hing khe IPFT pho aro nini chini taoh samo Kanchanpur 60 constituency se ongja wo khe, tre wo le chung ne candidate pho se kroi pho kroi ja khomota phai pho se. Arphuh taoh bo raja ni dol le khe khomota phaiphi khe painang phinmo ong kha khe chung khrouh thang khrouh bilong lai phi ja nai. Khe abo dei rao pho chung ma naiphi ou, ma hing khe chung bo chini intellectual ni mkoih dei nai ye, chung abo pho ma saphi mi se, joto no bo khe khenai rkhenai abo sam kau ya. Arphuh chung kchal ni no chung nai nang ou, chini boyos, chini samung le taoh jora le motamuti. Apho bsa msu ni baoh ye chung chung nai nang ou. Buskang wo kma nai kma suh nai abo dei khe sale nai nang ou, abo dei khe chung le nai nang ou bo se. Khe bodei khe chung se bahlai tulai je se MLA candidate no sehlai tong khe chung le raja no le nangkhrih mi si ya. Ha ni samung tang ya, ba jati ni samung tang le kláisi se kláisi ya ong thanng ha chung le bo le. Asuh siya kho ong khe le kchalma se. Jati ni samung tang le kchalma se ong thanng ha chung le. Bodei rao le gose gothe siya ma se ong thanng ha. Ba khe chung le kri thing bo mnao, lachi thing bo nuhthaoh. Abo zaga se souhlaipai ja nai ha. Je thing pho mko nang bar song tong le. Oro no nang bar khe song tong le. Abo je so khnama se nang thanng ha chung le. Asuh bo nini salai thanngmo le akhe le gothe ya. Akhe le ta salai di hing ye nang joto houhgra zagra ba taoh samo candidate takhum khuro no aini khaphang khakchangmo bai kabo phi ou, nang akhe asuh tanglai sti, ma khe mai ni. Je ong manjora onglai ha, tre tanglai sti hing ye ang khakchangmo kaba ou. Khe boro wo sathai klái ou. Chini Bru ni brom no ha wo kláiri ni ta nai di. Chini Bru ni brom no being blah tui sa tma nai di, being tola tui khlema ta khe di. Khe tei phang chini Bru kautma samo tong ou. Malsa ka ye raisouh ta tang di, yathih bo bosi ta theh di, jati ni baithang ni sleing bo tang di hing ye kauthai tong ou, abo no pho chung le nai nang ou chung. Joto chung nai se chung. Chung jodi se chini nang candidate sehlai thing chini Bru ni brom bai tong khe, abo le nang le jati ni khaspoih se ha nang le. Jati ni khaspoih dei se tha ha nang le. Abo bo e nang bo no joto taratari thotma bodei, bahlaimo bodei, ma kaubih salaimo bodei, songkhrihlaimo no, nang bodei khe khi phihmo no thotma se nailai di. Are khe chung le gbangma problem phailai ja nai ha. Thongphi tongnai no khebu nang maha pho saphimai ya. Abo nini thaiphlung baoh se chole phi phai ou. Akhe abo thongphi phi tongnaiha khebu, bung khebu Ambasa kchangma, omo tei ticket la kla kama bahcha phi tong. Abo dei no se saphi nai nang le nang ba. Bikhe ro ba nang ba. Nang ro nang takhum ni takhum khu, haya pho nangmo, kaham pho nangmo, zaga ba nang ba. Bo khe bo, bo khe bo hing ye ba, kau ba, stusta, stusta khe ba salaipai tong nang mi. Khe bo no tui ye chung chini bo sikhito mohol, lekha pora porai tongnai, soi kha tongnai, chakri bakri khe tongnai, bibhinno sikhito mohol chini bo intellectuals je line wo tongnai rao chung bari lachi yag ou, abo bo nang bo no je bsa do ye thaohmai, abo no thaohlai di. Khe bo sa no, sarui sakchang ni phuaing kaukchang ni kau sa ye pairi ja ha.